kanatları İbo'nun da derdinden havalar bulutları Vay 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 İbrahim Oy lelelele İbrahim Vay lelelele İbrahim Sarına yazmak kirazdan Etme kurban ben oğlan Geleyim ben birazdan Vay vay İbo Vay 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 bu Vay lelelele İbrahim Vay lelelele İbrahim Sarıla yazma kirazda Etme kurban ben ona Gelelim ben birazdan Vay vay İbo abi çalıyor lütfen çalacağım isteyin. Baba bir durun baba bir. Tamam onu biliyorum aklımda sıkıntı yok. İbo abi bir isteğim var yapabilir miyim müsaade? Tamam. Evet Tuna Talay için gelsin anam olsaydı diyeceğiz. Tamam söylüyorum ya Tuna Talay için. Bir daha ya.